Tahun baru lah hampia tibo, nan jodoh ko alun juo ado, onde balai ko, nasib manjomblo. Lah bausaho dek mancarinyo, indak dapek dan indak tasuo, onde balai ko, muko bantuak ko. Bia muko buruak, yang penting pitih batumpuak. Semoga di tahun bisuak jodoh ko ado. Lah bosan hiduik dek manjomblo, ingek jodoh, lupoan jomblo di tahun nan ka tibo. La, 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 la. La, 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 la. Anton ka ma? Anton baru, Mak. Ah, Anton putih tu. Eh, awak Anton baru, ah. Ah, mantan Mak Segelong lah, ha. Ah, iyo. Anda lah awak taruih lu. Suko kan? Tajik tu, Mak. Sayang, Mak, kan? Ah, sudah lo. Fil mizan. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangaji indak pandai, nak pai tahun baru lo nah. Pandapek pagantian tahun ko dijadian sabagai muhasabah diri untuak awak. Dari indak pandai mangaji, pandai mangaji. Mano katakan anak urang, Pak? Itulah jadi guru, tak ura-ura aja doh. Tahun baru kini lah tibo, urang pacaran pai baduo. Apolah dayo awak nan jomblo, lalok bagaluang di kamar sajo. Baru lidah minta ka tubek, gulainyo gulai tocok, kawan-kawan lah pado baralek, awak pabilo ka manyusunnyo. Lah den cubo batanam telo, den tanam pulo ruku-ruku, ai lah lamo denai marando, antah pabilo denai ka laku. Tahun baru kini lah tibo, banyak nan baharo di tahun ko, dimurahkan sagalo razakinyo, tacapai sagalo kainginannyo, nan jomblo berkara capeklah lakunyo. Nan pacaran capek ka paminan, nan sadang skripsi capek di-ACC-kan, nan pesek-pesek capek dimancuangan, nan pendek-pendek capek ditinggikan, nan banyak lemak capek dilangsingan. Nan pairi capek disadarkan, nan pamanggak capek dimalukan, nan gadang otak capek katahuan, nan manjangak capeklah diinsafkan, nan jarang solat capek ditobatkan.